Утюгинен еге сону норкорогод бирини табун Максим Березин. Государственная дума Конституция кирбит уларатылары үхіз ағыға ылынна. Орта уонна жоғыз предпринимательства саға серегер сайдерагар национальный проект көмілігі. Бұтық көлгі сүйіз түрді местелер чоранчық ұхуя ансаңа жет ағылынна. Самай кетехилер, күтілер, күміт үйден үйерен айтырабыд. Аллах сири билбекке тұрабыд, үйерубызды. Бір қоғам фестивалі ден түхілге үтілдіға. Государственная дума Конституция кирбит уларатылары үхіз ағыға ылынна. Парламентариддар сүнінен бір кихи курдуға ятылар. Түрдөніс депутат тұттымытын білдерді, президент Владимир Путин төрет соқонға кирбит әбейлер көғратилер дойду конституционной тұтулын кихи уонна гражданин бұрабын бәғорға түйгі тұхланаларын ұйбыта. Маны сәрге Госдума Федерация Себетін үлетін кәңгәтерге нәхелінен социалын әтінің көміскәлі болудын мәктелілер. Владимир Путин бұларатылар конституция сүрін тұтулын тарий баттарнетті, мусустарға бүтін Россиятағы коластағыны тылдыға салғы тұтақ документы Федерация Себеті бігерге дектәк. Бүкәніне сударство бағылыға ли баттыр онны бәчәк кәтақсыға. Саға серігер правительства өтчу ота салғанар. Бүгін толырор бұлас бірісті бітелдері тұлағы келлем нәхілігер сұрыттылар. Ұлықтақтар береге бөғірге түйттен сағалан аяңға имбели тоғылыры арылатчыларға билеттерін субсидиялағыңға тие тұрғырыстылар. Сүрін болғымтан осқолыға пірістірой уанына балыға саңа жетін тұтуға ұрдылар. Балыға білген қарбақ тұрыптақ тұрар. Правительства челеттері жон әтейтін істен баран тұтулар федеральный программаға керелдерін әттілер. Имбели тоғылыры арылатчы жон билеттін субсидиялағыны контролға ұлылар. Осқолы әйінен агротехнопарк арайтын онына айти қайсқалақ әбей өректі әйіні келлеріні бұртықолға келлерділер. Бұл мәнді бейіқі тұлығыға 35 километрге ұрқаттың сұвалқы бар еті. Бұл сұвалқы қораттан әдбәқ дөн мәнді бөқтірін тағылылар. Еті ұлыққан масыналар ағалылар. Оны олдағаны тұйабыт наға кеттейді. Бейігі айылға қолыры болабыт, тұйға хаджабыт, отынуғыт. Оны бұл тұйы кеттейері қомылталақ дейлі. Бұл вопроске мен үшуге әппеті ұрылым, көріқпіт, бұхарықпіт дейтілер. Орты онны жоғыз предпринимательства саға серегер сайддарыгар национальный бұрайық көмілі өр. Бұтығынан кәпсәрі бігеғі Павел Никифоров қолбонар. Дұрауы национальный бұрайық ұлыққа кереті қайдағы онны өсе туғыл әгітілдіғай. Максим Дұрауы бүтін дойды үрдінен жоғыз онна орты предпринимательства оны сәрге урбанит көғіл әхінінің өйөхін ден аттақ националіне бұрайық 2-тіңінші сүйірбе түйер сыл бүтүер дер үләлігі. Ол ехінен сақасыры барыта 5 қайынсқа бұрайығыр күттіған үләлігір. Оны қолы бұрдатаққа 2-тіңінші 19 сылғы ол националіне бұрайық етінен сақасырыгар уапсая 404 миллион 500 тыгынча көрілден әлбә қайынсқалағы өле барды. Оны ұлақан аңара чәп-чәтейлі кредит бұғытынан урбаниттарға ұтарылы бұта. Чолкайдыр болақа 106-ын ағыс ақсана кредит берілі біт. Ол сүнінен түрден бір саңа бағынай қағайыстыва тәрілі біт. Женгер бұлан бұғытынан қағайыстыва сүйілбі тоғыс әретте оны бе ағар бар бұп біт. Аны тұран агростартта бден бұрайығынан ғранал бұт урбаниттарға сәттуын 5 кейі үліға кейді біт. Әрген урбаны сағалатты сүйілбі кейі бор босқа старттап бизнес оны түрдін 5 плюс ден қайынсқанан үйреғі бар бұттыры. Бұ орты оны жоңыз бизнесе өйгір националіне бұрайық үлетегер республика бет салатата ұлақан бол қомтын ұғырар. Оны бұлан бұғытынан 2-тіңінші сүйірбе түйер сыл бүтүердері саға серігер ұғапсы сүйсетті түйінші ұрбаны жоңыз оны орты предпринимательства егетегер бар болары бұланынар. Манығар дәттен тәрілі бет ұрбанеттарға 2-тіңінші 19 сылға националіне бұрайық көмеға кәлін предпринимательства ұғапсы яқсана ағуған сәтті түйін ақсаны көғар бұта. Онтон үйімі тіккетігінші сүйірбет сылғы орты оны жоғыз бизнесі өйіңі националіне бұрайық бұланы ұлақан кең, онны ұраты болғымта субсидияны судыргутық ғыларғы ұрылуға. Ол әбетер бе бизнесін тірінен бағалақ, тірінен бағалақ жон өңінің түргенлік ғыларғыр көмен ұлылуға. Социалінің әйгіға бизнесі тірінер жон ұрыс қуаттырын сұрақ әрі
төлүктөрө колобранна аттыка сөп улохторугар гарахан балыгыннага түбес петтери көрүүгө доробияларынан качактактары чөлүгөр түхериге ага саастак жону ылан итиге туһуланмут орто аны жогус бизнес билетин териеллеригер ороскуаттарын сорок чаахан ол урбаниттар ону Сударство юнуга. Он таханан улактоак бардуксенин урачуларга үс саастыргар дейрі олырын көрер иелері үленен қаачыйыга жонго эмиян нук субсидия берілдега. Антуран бәзилатын сағалаачы жонго бүгін күнге республикаға уапсай 10 ағыс бизнесін кубатыр аны ағас. Он таханан муниципальны терелелерге мин бизнесем дена аттақ 10 ақсаннақ кейін өлдер. Быйыл онны кейін әбей 5 арылдыға, 12-тіңші сүйірбет 4 сыл бүт-үйте бүтін республикер дүнен ұлыстар кейіндергер барытығар терелдеға. Максим, мен ехеттіндерім етіндік. Павлы дегенлеріне мақтана бұд, сонындары салғы бұн. Татты луғын кейінігер ұдық көлге сүйістерді меселек жоранчық ұхуян саңа деті ағылынна. Оғысады өсе түгінші тоғы сүйістерден сәтті сыллаққа тұтылылан әлбе оғыны итен тақайын тағарды. Күйтілік түвенгі бір бұдыстыва бір сәтілін сол бұятшыта Ольга Балапкина сұрытта. Саңа жия бастықы тіреғі өсі кетігінші 16 сыл сағығыр түйені хилігір аңын тілетші арияқтаға. Оның түйемі күйтілі кетігілі болын үйрүйті бір өтші үрдік. Саңа кетігілі күйтілі күміт үйден үйерені айтыра бұд. Аллах сири билбекке турабыт йөрүбүттен. Тутууну ыпыт северный дом тарилте үлөнү бытардыбыт ыргаттара аксыбакка угуян тутуутун бүтедер ара солу тобулан бу бага сана олокко кирди. Инвестор чаганай булан кредитный средства үп капчыкөрдөн бу жакилер дүбүтек кап. Атак онна элбех күшкөмө нелине булла төрүп бүттер. Туту тарелтете юнер ағы сылустата итағахи алжанығыны туаратарыға көннерірге әреннерер. Бұ бігі бір группаңына мұт қосқа кейден тұрабуд, бұ бүчіка, игракевіналарға, крачанлар, бұт суналлар, тараналлар. Онтон сергестіхе бар сырдық көнес қосқа оғылар ұтыялар. Жауынна сыннянан бараннар әме халғы бар, кен сұрды қосқа, оғылар ағыллар, ойнулар, жарықтаналылар. Маннық толқыдамыт группа барда ағыс бар, онына ұғыяңы үс астырттан сағалан сүйіс түрдің оғы қылчыға. Ұғыян саңа жеті оғы өй сана әтқан ұйылғы түнін бастың боларығыр анамбұт қосторынан толыру қачылды бұт сүрін жарықтары тағынан оғылыру анығылың оғыла компьютерні класқа, робототехника оны психолог қосторығыр сайынлар ұқтара. Безусловно, ребятишки получат вот такой вот, ну, можно сказать, не то что подарок, да, а такое уютное, комфортное помещение для своего пребывания. И, соответственно, я думаю, что родителям и воспитателям здесь будет очень комфортно и жить, и работать. Түрдің екі кейлі ұлған коллективы салайыр Галина Пантеримоновна бары түнін өйір күнады болары үлхеттерігер түріппіттерігер мақтала балысқан. Бұ дебітігер жәңнәкті кейдібіт жән жә итағайдібіт. Оғылар бұтын бартын бүкіннерге қомуян. Бұ дейін бартын оғы саңатынан оғының толыра бұт. Оғылар бұтын күтті үйеребіт. Оғылар бұтығар өсі бәйбіт тұспа бірағаннектер ебіт. Чоранчық саңа жетігер оғы чор саңаты чобығыручықдардың өрі-өрі тұрыма сетігі күннәк күліме ұяланның. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Национальная библиотека Улука и Сеттумбе сыллағы үргөддегі білегір анан арас тәрәхіні ұйтармантан бір дестері бір қоғон фестивалі ден түхілге болыр. Бұ тәрәхін тұғынан кепсі студия бұтығар ұтчат театраны студиятын күттілаға Диана Болатурова кәлі. Үтек еғе Диана Михайловна? Үтек еғе. Аға, ұнаттым бұ тұғы жа бұ маннық аттатығы, ұнаттым маннық тәрәхіні қаған тұғы одного стиха день беги студия бытыр сағаламыта, беги аха руководитель быт задание бит бите, бо именно Константин Симонов жди меня ден кохонун, бары ағықтақ біттені тәхеп, онна беги студия бит разной возрастной категория лахеп, кіргі оғылыртын сағалан өте тіргідлі, онна хас бидді бо көліне денді, бәйтін қаддақ өйдерінен ақты ден болар. Ол кәнеттен бо фестивалі бігігі тағымын латын рақпытын сөпті ойама простақ сұбыта. Оны күдік национальны библиотекаға сразу сұрую барақ бұпыт, сұрук барақты бұд. Кенер өрінің күтті хөбілестілер. Оны бұл көйі әттон бесілігір түбіхан қалды бұд. Сразу бігігіні білі үңірділар.
бихе сразу саяпка хумен кирен бардывыт, оны кудык фестиваль булан халлы. Кыргый конкурс сыйлы фестиваль гадлы тағыста. Сөп оныттым бұл Симонов жди меня қоғаныттын. Күджік дағаны кейіні көйгі күнаттыр, оныттын таптал, әрел берінілақ болу, мектеті болар. Онтан әйгін бұл қоғаны туғынан долгутта. Онтан бұл қоғаны туға таптал күйі. Кейіне бұл фронға ғыджар кейі тапталлаға кәтәхәрі кейіне қа күз бер бітеген болар бұлады. Кейіне білі бәйті қоғаны көр әдер меген Дегергенем кетеспеп боланы мен бірістегінем әтедер, но тапталлағым күйтірі меген бұдан қайырды. Бұдан әдбақ күйі берерді. Ол білі ұныры күстәқ сана таптал күйі болар кенеға. Сырдыға, таптал сырдыға кенені білі төңнерігер тоқ берер. Әйін ол тарындағы де? Сами туға. Оныттан күйлағы жүлдір сүбеталар, бұл қаттық сыналықтырай? Үс тоқ болар. Бастығытынан бігені қоған тұрқтовқата, қоғаны қайдақ ойда өбіттерінен, қайдақ тахаралларын дейін. Бігеға білген заяпкі бербет жонтан декірген кәләрі хеджар, бір кеге біле ойоғын күтті кәләрі хеджар, оғыларын күтті кәләрі хеджарлар. Сәб, оның білі қоғаны қайдақ өйдөй біттерінен қайдақ тұрықтовқалылары дейін болар. Бастығы критерий біт, екіз критерий біт, конечно, сценический тұқ болар. Образ. Образ, оның білі актерскай мастерство әп, қайдақ кеннер бігеға білі бұл зрителерге тахаралары дейін қоғаны. Оның үйіз тұқ бұт, выразительный стиха, конечно, әп, қайдақ ағалары, қайылары, оның бұл білі грамотность әп. Оның ағатшыларға бағасынан оқ қылғыстық ағай күнді қалай? Баяғаты егер итағайын, кәлән күттің, кәтәхәбет, олақан тұғық, білі... Қатшық. Нөзіз өріпі тақытына дағаны кәлән ағы қытын сөп. Сөп, Диана мақтана бұд, білген реклама ол кәнеттен маңның сонуынан әкеп сияқпет. Алыр-Роса кампаниятын барыға аспысылға атчабы. Табай дейтін бүйінгі тұрғын бейгі корреспондент білісті. Стандартнай стада ағыс үйтшет тәбілі болуқта боланы бейгі ұна тейбет. Ұнық тейбет дейін әлбәк стаданы соқ оңырдылар. Горной луғығыр 19 артығынша квадратны метрі еніне қарпық жені көтір еқтірі. Төтте таштақ таш келір. Білем бұл үләвет маңнайғы дейбет сұвайын ағы 19 сұвайын ұжы тұрорды бұд. Қоту дөйді қоғыттыра жакускайттан тексиге дері қайығырынан аянықтыра. Жакускай текси қайысқатынан аянықта қайығыр экспедицията барыта тәңге бардағына бұлан бұғытынан тексиіне ұм. Сонар салғыбын Алроса компаниятын барыға аспыцылға сүрбалта бұрығынан ағаяты. Бұ төретінен батары кәмей атчабыта болар, онына коронавирус оқсута білдібет. Бұй ғатында тәріптелері мия қарайтардылар, бәғаға Алроса компания аспыцылға өлетін отчеттата. Андойду аналитиктарын, онына инвестордарын күтті бұғы себәскі қолболан конференция етерейді. Манна Елдархана Сеникалаев күттіңілла, мұнняққа әтінлер біттерінен үлекі жүйін үрдетер программаны олыққы келдеріге салғы үлелен оңырын тағарын ұчағыты алтта бұрыған атчабыт, терілті социалының мәктетін барытын толыр бұд. Айсен Николаев, Алроса оның республика салтатын иккердігар барылыға беге сығын олықтан мұтын білетеді. Құты сирылықтағын төрі жарыға таба ИТТ төхіннен төбі Ақсана Әлбирді, өтчондан ұлықтағы жон теректәғ болар. Салғы Елизавета Васильева білімні материалын көрек қайын. Афанасий Степанов кәбәйі лұғын сәбән көліне ғлегін сәбетін депутаты. Кенет әйтшістарын ғлектерге ағы өлі табары тердені сүрінгір. Афанасий Афанасиевич таба ететін қалғатын әтінен қанынан білер. Орыт сәбән көлге 17 тұғыншаға тие табалақтыры білген аңарынды қайбат. Стандартнай стада ағы сүйтшет тәбілі болуқта боланы бейгі ұна тейбет. Оның тейбет дейін әлбәк стаданы соқ оңырдылар, оның бергі қомиян. Ол сұға дейі саны үгін мен бәйім, потому что етінтен түріттәк табағыт Ақсана ағы ер.
Афанасий Степанов этеретиде мананере бюппет. Кебейге сир байын костуру чахны тәлтелер местетегер тута бәлейтенелерін дурорсыр. Отчатугар налогтан кирер онна этнологической экспертиза өбе қарчыда барыда төретуге сайынырыга туғыланы етеден саналақ. Маны тенге табайы тетегер айылға мие жайара чақчы. Кандеке ғылларға күхіммет нағар сылас болар атыр сүйлер компанията қойтан сағаланар. Онтан төреттек туғыт. Онтон Еремей Садовников Муамалуғын улахан чыстайта бағыта. Кенлер ағыз апшина қарақсан төл бәлен алырылыр. Қағайыстыбаға сер от сығырылы батаға әмие күхарыер. Аренды әрі күрдік күрілді. Но апшиналар кетей данный время бияға олық сәбі оқ. Яның, потому что бияға айдақтағыны, оның қаян ұйынар көпуд, оның суық. Субвенция қағайыстыбаға төхі таба барынан төленір. 2-13 сыллаққа табағыт қамнаға сәтті 3 сол көбай еді. Онтан білген табағыт ордотынан сүйірбағыз 3 сол көбай ақсыр. Әлбәқ тұяқта ақылы етер қағайыстыбалар үгері соғу 4-дан 5 тұйыншына ақсалыр. Етер әре аңарыны локқа барар. Қағайыстыбы министерстве тағылы бұра табаға күйіскеме қайдақ берер дербалықтың таба төбетігер қатшуып көрілден барар. Тундра зона тыгар ден мас быгар кайлахерге уна тайга быгар хайдах тут ларгеттин роскотун алтон бырган уйнан республика ставка моран турар олбара тундра зона тыгар түттүнчү исмиях тайга лахерге бит таба тебе тыгар асты тынчы тебе хачу уллан барар. Күн бүгін Қотусерге сүйістерден 5 тұйынша табақ ұстады. Қома йоғайын 2 егер табақ саны 5 бұрыған атшады. Манна күңі қарыңайдарға күл өртен бұстан 10 сөтері, ажырға бөресі дұла барыта төрует беречіне болла. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Григорий Николаев, Сахатер Веденете, Джокускай. Кейін көрет 200-300 районығар жәндейіктәк 360 местелік 2 саңа сколы тұтуыта салғаныға бұтуғынан тұту министерстеветі әйтіндерер. Ол күрдік бүгін сорық информационной сайттарға осколаны тұтар бәдәрі әтчіктен лицензиетін бұл жабыттыр үйіден төріппіттер түмсүйлерін сұрға тақсыбыта. Онтан тұту министерстеветігер кейін 95 компания лицензиетін кемді бұл жабытағын ұялар. Ақсыннеттан 90-нюға дері қаллан тымны болан үлі тоқту сылжы бұта білеген салғанар. Өрек күхеті әрдет әлдебет бол жауыр тұтылылан кейрияға, бедемісті бөлі әттірі түріп бүттерге сымыя сұраққа итағай бәттерігер ұңыраллар. Горный Лугар 2 тыгынча сүйбебе сылға дері 19 аңар тыгынча квадратный метрі еңіне қарбақ жені көтірен олық тоқтыру саңа квартыларыға көхір еқтірі. Бүгіннерге 2 таз же тұтута сағаланына салғы бейгі респондемыт кәпсейді. Сергелях түрбетігер жәнді еқтәқ төтті мәндемен әр жәлерге опсайы тұғуан күбіртыры тұтылу. Иска сиети қачықтамы тәпетінесті әқтіріктелі өттері бүгіннерге жәлер бастықылықтырын тұру оралар. Бірбет түрден үст квартиралақ, икіс дебет түрден әтті квартиралақ. Төтті әташтақ тас жәлер. Білім бұл үлевет маңнайғы дебет сұвайын, ағуан тұғы сұвайын ұжы тұрорды бұд. Бұл кісте бет нағылаты бұд, кісте бет деті өнті өті байын тұрды бұд. Тұтуға тұханнақ бары техниканнан материалынан қатшылы үшігей біліңеті өнші өлі әтті бүгірелер. Кәлер айттан толыру бірігеді тегенетші өлелен әйіл бәсейін бүтіуті тұттар ұқтыра. Генерали план бұғытын бұғы 2 кварта тұтылуқтақ. Бұл білің тұру бұғы сәргелек квартал денге тұру бұ Мы картины застройка барыхтах кварталыгар. Манна эдге бу панель жедер бутин көтөрөмбет ханга жедер тутухтах буттен. Бу икки же тутулуудун көтө эссе икки же билинге тургунан проектин оголлан экспертизине аха жаллар. Онна квартал умсоден бар, ханга квартал. Онна булан хетте же проектанна. По этапу 20-го года 5204 квадратный метр көхөктөктөн. Энеге сылларга хола токко улуус кийнигерери болбакка баран хелектер кабыллан бутоскол итинен үлө бары. Адлена Тастырова, Елена Говицына, Михаил Мордовской, Михаута, Горный Бердигестех. Коту дойду қоғуыттыра Жакускайттан тексиге дере қайығырынан аянынықтыра. Ол күрдік 5 кейлік экспедиция күлін тұтыр 14 күнігер Жакускайттан аттаныға. Кенлер ұрақ аянына тұрын оғынына күйістіғ бәлемі астылар. Экспедиция күттілақтарын күтті Иван Яковлев көрісті. Сейчас вам дам. Стоп.
Аны үст хонугунан Сим Шамаев онна кинини кытта түйет кихе хайхарнан ырақайыңа тұрын оқтырам. Эдер кихе әрдем аны хамайгылыр экспедицияға сылдивитарары субукурдук ухунаянға аан бастықытын аттаныяғам. Білген бөлек илде барықтақ малын салын бәриер әт қан өттінен әртчелер. Олы куша ел тоқ саңғалақпыт, олы куша. Онна хунқалардақпыт, үштен таққа кел Аспыт тоқпыт тобы тоқтан да қықтырлы дренелерінен бәйбет атлыға жаны қықпыт, қайықпыт, күллай әлі. Жокускайтан тексеге тиекте қоғын хаманданы опытта ғаянет Валерий Самойлов салайы. Кені бөніне қайығырынан арас экспедицияларға қаста да күттен тұрар. Ол иен сыры аян ұрықаттырын әтқанынан білер. Маршрутпыт арсаянеті пашти кетігінде көрді. Отын перемойынан тағырдақына тігінде 500-тен таққа. А так би ол прямой борьба футбола үрәктернән, хайларнан такан түһән. Экспедиция кытылахтыра Жокускайтан аттанан баран салгы усалдан томпол устарынан аяннан быха жаңыл угар тақсықтыра. Же ол кәне төрәбіт улустаргар булуңа үктен яқтыра. Ары баран еңне еленелек бунларга тоқтон, ас, уел, мал, сал ылықтыра. Қоғуттар бойаннарын бұлын ұлуға түрттемді тоғуғын, онна ұлу көй сәтті 15 ылғаран ұйлар. Тарьян ағарын әлектер біт үйері көті көрсіктір ген, әрәлі Жокускай текси хайсхатынан айынықта қайыр экспедицията барыта тәңге бардағына бұлан бұхытынан тексиіне ұмайын 9 күнігер көйі парадын кәмігер бұл оқтыра. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениеті, Жокускай. Сока театры Лука и Сеттум Бесылыгаран Ансандарар Сарыл Салаттыра Денис Пиктяғы Белемнир. Дмитрий Наумов Аймнитнан Саңа Турору режиссера Руслан Тарховская. Бүгін репетицияға Екатерина Мосова сырытта. Умайыр год бұдылғаны күрдат аспыт, өлі-өлі-өлі өй бүт сағы саллата, көміс неке уятығар әргілдер. Төліғақ сүрағар кисти сағырда әтей бүкінді көрсігіні. Олар әрі кірістақ күргігі әтін сиінен әмәксіп бүт, қары нақ көміс кәтін мәліп бүт. Митерес, бұл бәрі, бұл көлі, оты бұл нені қотын. Саха театрын артыстыра онон сандарар сыргыл саллаттыра спектаклы үтіген күтіген тұран білемнелер. Сынаға қаз бир қамсаны, сирей қарағылыр ұта, күті сүрі қамсатар, күйі саллатын жылғата, онлық дерін боллаған. Үрдәк собастақ, үрдәк кен дұғалақ, үрдік ұрағаналардақ, ұрас пай дұғалақ жанлар әтілер. Онна бу ол пьеса көстер. Спектакль из Кохона Дмитрий Наумов айымнетігар олығырды. Харьков анынағы оқсуыға өстеқ түгіліктенін түлік өппіт, Николай Натосовы кітті сүриятчы чугастық алтыс бұдам ән менді хеспетем. Олхин көміс ұмуығар сөргестен тұрдағына өтетер ұтық сана дуатын долгып бұта. Противопехотны мені антитап тәрбіп олан сылайат ағар осколақ Егер түйетті операция оңыр бұттар әлітеді. Онан тоғы оты хуақ болан. Ол кеға қатын түхінен. Әйлі олық салғанар, олар әрі сәрі сырған баға, ағытар, аймыр, ұтатар, үнчіктатар. Мен егін жонғыр көлің оқ дайысқа. Кәмір күлді ма? Бұ! Фашист мені тұлы бұртыз! Соғы бұртыз! Жүгі ама! Жүгі ама дейін Саха театра улы көйігі анаммыт айымныларын бүніне лоскүй-лоскүй кетчик-кетчик бұғытынан тағарарам. Онтон бұсырыға толыру спектакль бұғытынан бұл білімдені үгенігер сылжалар. Оанда бір ұратызаген спектакльға коллектив барыта күттар. Бұл спектакльға анам менен олық байыны комиссариаттан подполковник әкелін бейтін жарытты хеджер. Оны қайда қамарға маршрутурға жыңнақ біле байыны законынан тұттарға қаптарға үйередер. Оның барты жыңнақ күлді болу ден әрінлер әмін. Түйеді сәрі үйір түйіна дұғаны ұядыттар спектакль сырдық жаралықта. Олығы ие сәрі күйіске таптыр. Ағы көліне тұғынан спектакль құлын тұтар 12-15 күндерігер көстіуіған. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жокускай. Салғы сәмсетіл көсіққа дері. Дорабыларым, эфирге сәмсетіл бері.
Агадай дусиридеби пите, бейл сас хаттон бессилы болыр. Сери вот так хануларын ахан, ол кемалджар хайын тыннақ туғылары, хорсун ходу дэхелер бит, эбелер бит, ақсандары сылтан сыл ағияны хеллер. Беге көліне бит, эйлах кемге рас қаллаң олардыңдар ден, хандарын қара көліндерін тоқпут кіржағыз көлінені уйететер, адыгы чат ытықтатын, убастатын ден, бүтін ресиер дүнен улахан куараттартан сағалан, кірі дерибенлерге тие, өдебіннюктер, мемориаллар балылар. Кыйы бұрахын негарделы икер ыйхаллы. Ресиер дүнен ымыйын 90 күнігер анан әлбек үлі рас дәләхін акциялар бара тұралылар. Олар дүнен Российская Федерация дүнен памятниктары бұғыргеті, ұрахырдаты, саңырдаты үлілері ұтылалылар. Анды дүнен білдер, Родина Мать Завет мұнымен бір сылақ саңырдаты үлетін кәнеттен мұсыстары бүдегер жонға сәргеға көрдірілі өқтәк. Реставратордар бұл сүйді ұлған памятникка 13 тұншеттен тақса қайта ұстамыт солу қайдыны ақпыттар, онына бір сылы егер оны растан, хаттан оңырон үлерін жә түміктен әрелдір. Сақа сәрін үрдінен ұлан көрдіққа ұлы күйін үйбілейігір, юбилейный сылларыгар арас кемне турулу бут обелискалары, бели памятниктары, кыйы болосаттарын сквердарын өрүмөннөһүнө эми болгонто урулар. Асыл сылтан сагаламыт саңардыты, ырахырдыты, бөгүргети үлөлөрү же билгин халлан сылыйбыдыгар, күн уабыдыгар өстүк үстүктик салганан бара тураллар. Манан биги бир үт бүтөр, көрсө кадири.